Selamlar değerli takipçilerim. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere buzlukta taze fasulye nasıl saklanır? İki farklı yöntemle göstermek istiyorum. Fasulyenin tam da zamanı iken sizler de mutlaka 2-3 poşette olsun buzluğa bu şekilde atın. Kışın gerçekten kurtarıcı oluyor. Evet, şimdi hemen nasıl yapıyorum geçelim. Ben 2 kilo taze fasulye kullanacağım. Sizler dilediğiniz kadar fasulye kullanabilirsiniz. Öncelikle fasulyelerimi ayıklıyorum ve doğramakla başlıyorum. Bir kısmını bu şekilde ortadan keserek doğrayarak hazırlayacağım. Bir kısmını da ortadan kesmeden hazırlayacağım. İki farklı yöntemle yapacağım. Bunu daha önce söylemiştim. O yüzden doğrama aşaması tamamen size kalmış. Bir kısmını da bu şekilde küçük küçük doğrayarak yapıyorum. Dilerseniz elinizle de tabii ki kırabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Burada şekli çok önemli değil. Sadece uygulayacağımız yöntemler önemli. Fasulyelerimin hepsini doğradım ve artık bolca güzel suda yıkadıktan sonra diğer işlemlere geçeceğim. İkisini de ayrı ayrı yıkadım. Ve şimdi bir şoklama işlemi yapacağız yarısını. Bunun için geniş bir tencereye su koyup kaynatmamız gerekiyor. Ayrı bir leğenin içine de soğuk su koyacağız. Ve içine biraz da buz atarsanız buz gibi bir su olması gerekiyor. Şimdi kaynamış olan suya fasulyelerimizin bir kısmını alalım. Ve şöyle 3-4 dakika boyunca bir ön haşlama işlemi yapacağız. Sonrasında bu sıcak suyun içinden alıp buzlu soğuk suyun içine atarak şoklanmasını sağlayacağız. Bu şekilde gerçekten fasulyeleriniz yemyeşil kalacak ve lezzet olarak da pişirdiğiniz zaman çok güzel olacak. Ben genelde fasulyelerimi bu şekilde yapıyorum. Sizlere de bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Evet, yaklaşık 3-4 dakika boyunca bu şekilde sıcak suyun içinde kaynadı. Çok fazla da yumuşamasına izin vermeyelim. Sonrasında bir kevgir kaşıkla alarak hemen buzlu suyun içine atıyoruz. Zaten hızlı bir şekilde de fasulye soğuyor bu şekilde yaptığınız zaman. Şimdi kalan fasulyelerimi de aynı şekilde bu kaynar suya atacağım. Diğer taraftaki fasulyem de soğuyacak. Evet, bu şekilde karıştırdıktan sonra yine aynı şekilde 3-4 dakika boyunca pişmesini bekleyeceğim. Ben de leğene koymuş olduğum, yani soğuk suyun içine atmış olduğum fasulyemi hemen süzdürüyorum. Eğer suyunuz ılıdıysa bu aşamada birazcık daha soğuk su veya buz ilave edebilirsiniz. Çünkü bir tur daha fasulyeyi içine atacağız. Suyun ılık olmaması gerekiyor. Mutlaka buz gibi soğuk su olması gerekiyor. Evet, ikinci atmış olduğum fasulyelerim de 3-4 dakika kadar haşlandı. Yine buzlu soğuk suyun içerisine fasulyelerimi atıyorum. Daha önce de domatesle kavurup atmıştım. O da çok fazla ilgi görmüştü. Onu da videonun sonuna ekleyeceğim. O şekilde de yapabilirsiniz. Sadece domates ve fasulye ile kavurup fasulyeyi o şekilde de buzluğa atabilirsiniz. O da inanılmaz pratik ve güzel oluyor. Evet, şimdi suya atmış olduğum fasulyelerimi, yani şokladığım fasulyelerimi bir süzgecin içerisine alıyorum ve suyunun tamamen süzmesini gerekiyor. Burada yapmamız gereken sulu bir şekilde koymamak. Tamamen suyunun süzdüğünden emin olmanız gerekiyor. Suyunu tamamen süzmesini bekleyeceğim ve diğer tarafta küçük küçük doğramış olduğum fasulyelerim vardı. Onları da bol suda yıkadım ve süzgece almıştım. İyice suyunu süzdürmek için, yani tamamen kuru gibi olmasını sağlamak için temiz bir tülbentin içerisine doğramış olduğum tüm fasulyemi alıyorum ve iyice kurutacağım burada. Burada amacımız ıslak bir şekilde buzluğa koymamak. Dediğim gibi buzlanma olduğu zaman buz tadı gelebiliyor. O yüzden tamamen böyle kuruduğundan emin olursanız çok daha güzel bir şekilde saklayabilir ve tüketebilirsiniz. Evet, bu şekilde benim temiz böyle beyaz tülbentlerim var. Bunun içerisine koyuyorum ve bu şekilde üzerlerine bastırarak
tamamen kurumasını sağlıyorum. Evet, artık ikisini de hazırladım. Buzdolabı poşetine konacak vaziyete geldi. Ben böyle kilitli buzdolabı poşetleri kullanacağım. Sizler dilerseniz normal buzdolabı poşetlerine de tabii ki koyabilirsiniz. Birer yemeklik olacak şekilde poşetlerimize bu şekilde yerleştirelim. Öncelikle haşlayıp şokladığım fasulyelerimi koyacağım. Ben 2 poşet haşladığım fasulyeden, 2 poşette hiçbir işlem geçirmeden hazırladığım fasulyeden koydum. Yani 4 poşet fasulye hazırlamış oldum. Bu kilitli buzdolabı poşetleri çok kullanışlı oluyor, çok pratik oluyor hazırlaması. Eğer bulabilirseniz bunlardan alın mutlaka. Normal buzdolabı poşetinden çok daha az yer kaplıyor buzlukta. Evet, şimdi hiçbir işlemden geçirmediğim çiğ fasulyeyi koyuyorum. İnanın bu şekilde de çok güzel oluyor. Ben mutlaka her sene bir 3-4 poşet atıyorum buzluğa ve inanılmaz güzel oluyor. Hiç buzunu çözdürmeden buzlu halde bile yemeğinizi pişirebilirsiniz. Zaten donduğu zaman böyle elinizle ara ara oynatırsanız buzlukta kesinlikle birbirine yapışmıyor bile. Çok daha pratik oluyor. Evet, onları da iki ayrı poşete koyduktan sonra artık vakumlama işlemini nasıl yapıyorum? Buzlukta fazla yer kaplamadan nasıl paketliyorum? Bunu göstermek istiyorum. Elinizde mutlaka düzeltin. Düz bir zemin oluşmasını sağlayın. Sonrasında kilidini kapattıktan sonra köşede çok küçük bir yer bırakmamız gerekiyor. Oradan da bir tane pipeti içerisine yerleştirelim ve her tarafını güzelce kapatıp içindeki havayı nefesimizle içimize doğru çekerek pipeti çıkarıp hızlı bir şekilde kapatalım. Eğer bu şekilde yaparsanız içinde kesinlikle hava kalmayacak ve dümdüz bir şekilde buzluğunuzda da yer kaplamayacak. Gerçekten çok pratik bir yöntem. Hemen şöyle birkaç sefer daha sizlere göstermek istiyorum. Üzerini güzelce düzelttim. Kilidini kapattım. Kenarda küçük bir delik bırakıp oradan bir pipeti yerleştirdikten sonra içindeki havayı içime çekerek aldım. Evet, hepsini bu şekilde hazırladım. Gerçekten çok güzel görünüyorlar. Hem buzluğunuzda çok fazla yer kaplamayacak hem de kışın bu fasulyenin yani taze yeşil fasulyenin lezzetine tam anlamıyla varacağınız bir öneri oluyor arkadaşlar. Umarım sizler de dener ve memnun kalırsınız. Eğer denerseniz bu videonun altına da mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Bugünlük de bu tarifimizin sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Bunun gibi daha birçok kış hazırlığı, buzluk önerileri ve turşu tariflerini sayfamda bulabilirsiniz. Mutlaka onlara da göz atmanızı tavsiye ediyorum. İşinize yarayacak birçok öneri bulabilirsiniz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.